Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel kita. Channel saya ini TV channel unggas dan tanaman hias. Kali ini saya mau liput sikatan londo, guys. Ini lagi ngetren ini. Sikatan londo harganya masih lumayan mahal. Ukuran seperti itu, sikatan londo. Ini lagi ngetren, guys. Ini impor, bukan burung lokal ya. Ini dari Eropa, sikatan londo. Seperti ini, guys, sikatan londo. Kalau kalian pengen sikatan londo, nih pesen sama ini. Berapa mas harganya, mas? 6 juta. 6 juta. Impor langsung ya, mas, ini ya? Iya. Iya. Impor langsung. Bisa dibudidaya, guys. Ini, guys. Kurang jelas. Ini aja lah. Ini masih muda semua ini, sikatan londonya. Dan teman-teman mau pesan bisa komen-komen ya, bisa kirim-kirim. Ini per ekornya 6 juta tadi. Suaranya
sangat merdu teman-teman. Oke, itu sekian aja ya informasinya skatean Londo yang lagi ngetren. Terima kasih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.